Mwana wa nchi bekenyoro kia water supply keroka imehirukesheria mabuko ebunge nyeri bali masaba niko bali no mwechano magayo musaya bwe myaka yegatwa asirieta eliki ondonga ombagi oyo manyakateleta ndimura sungura goitwa buli tukolie goro gosogosaga ndi tukolie goro igendo kerete eregosiro umabwaye obotuko gose eri mambe ya lero kubwatakana mone chingoma chintindi echanya tukabagotigerwa ase omoberoye mulikito Gabriel Nyakundi na mange Yamate amona bananchi bekenyoro kia water supply keroka iyo gotoka ase location ya mabuko ebunge nyari bari masaba county ya Kisii nigo bali no mwichano maiga yomusai w'imyaka igatwa uyu munyekaini una Eric Ondonga gotoka ritkoregoro kagusaganwa n'abantu batamanyekaini kurengana na ngina nigo herera na goteba buna nigo aretere toroboti buna nigo abantu gete bagendrete kumuchwata omwana oye ngaba kona na rubide wana kerna ngabwata ngaruga tinke zikola gero kumabwansinya ngabwata ngabeke chayiriko na sijaye gansinya konyu ngarangirina ngairo kumabuli mwana nyombene ne ngabeko echadi nganyana ngabeke nyombene wongire tega nkaransite ngaranse bole kanyoro mwana ndo kondangeli korangeli okondangeli ingora ngomatebia nonde ngozo kangonyaro mwana namo mayete bia nganyana mochokoro o marando ngabwata ngakante byo mwana wangu itwali oli mwina ali goitwa nigo amentana goteba buna nigo mwana oye atigere tuchingoma chimbe icho cheirera ere gosiria obugima bwaye kinse kya mambira ndi chiko macheki nati kuligeze ndakibona mwana oya nabezi gane kiagende tamagoroiga nategere ko nasoka gukiye bara nanyara abana bande nabwata nabarangiria kindangeli pasta nadiye dinarangeli pasta ocho marora oligeri ogenda nadibacha na ndugu yane kunyagwoka mwana oyo nje na maito gosoitirwe nje mbona mambingo chikuboka nyubwe bikuru ngobuli ngai bone bikuru ebibyaru ngayaya umojokoro okure inki ngayite tu ngomo itete ngantunto komanya natiri mbukalende gocha nacha korora nanyora nchu mocho korona na baraire ase amatega yaganire konyora obwene igoro y'umwana obo uyu nyarete goitwa nagosiria obugima bwaye ritukorerero atisi akimwana oyo gukwa kwete ngidimete na kya kwete yasana romanyete agesiyombanya saora akane ngotaba mina kwikira gasayo nere swana ni asamangana yo mwana oyo ne bunaitetwe tonyore yakije tukwetera umwana oyo neriki nabona kingo reporteria igetaseni kegetembe kurwa sebunge nyari bari masaba county ya Kisii Nyakundi Gabriel.